Kardom, nelimen Longson Engjai. Pini ave apor sapso do chelo sitame, chini chingki chethan nangji apoint do, pusi ako itum part 150 an, 158 an, itum so angdeng an vang nangle thulo. So along nangchetongdun akehai APHLC President akehai J I Kathar. Kardom. Lapu alangli ako Rajen Timung. Rajen Timung. Itum APHLC. APHLC along lo. Treasurer. Treasurer. Lapen apu itum kachinghon Philippi office. Secretary. Women Wing. Secretary Ritu Kramsapi. Nangchetongdun apot chorolo. Lasi pini ave chingki chethan ponji isi hini question abang ke lalo. Isi hini pangcheng pon phir nang. Apor sapso en-e nang. Lasonsi kechengsi question nanglitum aphan nangkarju kangtung abang lalo. Congress I lapen BJP atum isi hini la APHLC aphan, APHLC atum aphan jasemet ke APHLC atum aphan kejongdam mate karju mate kipu ason isi hini alam klang laso along neli jongdam tung lasi. Congress I lapen BJP, Congress BJP atum kipu abang ke lalo. APHLC atum electoral roll lapen voter list selam nangji pu alam abang ke mo election hai-et aphi le selam ta chokle non ko paklang tong lang le pu so alam aphuthak along nanglitum pini kipudun doji ma, do ma? Karju. Jok le thak le jok le. Ta choro parpik lo labangso alam karju aphuthak. Neli ahin pen isi kipu kangtung lahelo. La electoral roll aphuthak, itum ke mo election haidet le APHLC atum labang ke klempon setame chokji apotlo. Non nangke, non nangko ke dipjoi nangji apotlo pu alam. Labang ke neli kechinidamji abang ke lake arlo pen le klemte pu alam lo di sir. Kalang. Arlo pen. Ilitum ke arlo pen keklem, oh, masi non ningkan 58, ningkan 58 pleng ya ta non lapusonsi nang vangbomlo lake. Ako alanglitum Congress punon, BJP punon, CPIML punon, alangtum chari longlo kente. Oh, alangtum chari ahut lasi klemdet nangji latum. Lake dak Sixth Schedule along mesi ilitum aphan paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen. Di, ilitum aphan nangtokpi tangdetlo ke. Toklanglo. Oh. Anke non ilitum la ajan non seta APHLC pen ke mane voter list selam nangji pu. Si mane High Court along itum case pidetlo. Itum case pidetlo, laso case ke haidetlo. Di. Haidetsi council aphan selam nangji pulo ke ante. Lasi alam abang ke lason lo he ha. Congress atum BJP atum nonsi itum aphan nangpudun. Je latum election chepehaidetsi keklem nangji apotlo le, pu le. Alanglitum te election ke haipiklo. Haipiklo. Halaso ahut pi apotlo klemkledet ante. Klemkledet ke. Non ke chechinilo, nonsi ke chechinilang. Oh. La netum APHLC atum, SSIC atum 24 plus organization thurpak ansi hedi. Oh. Halatum ke amek nangchingpudun. Anke non ta hala aphrang nangke pupu arlo pen klemjoi titi nangji pujo. Arlo pen klemjoi amat chepahaidet amat le laphan le than nang pu le. La le bang aphan phlu nang. Hala bang atum a vote pen le hai sinang pu abang le. Oi, oi. Bang atum a vote pen, keche atum a vote pen haidet le, keche atum amen ingthan nang. Ingthan pu le nang. Kipudam abang ke. Anke democracy ateng pen ke, bang a vote pen hai peme amat halatum aphan kephlung pu abang ke chokche. Chokche. Eson abang ke lalo. Labang ke kahenopik alam lo. Kahenopik alam lo. Halatum a vote pensi kehai apot, halatum akeme aphansi klem nangji. Labang ke, eson abang ke lalo. Non ilitum abang ke pulo lasi, halatum a vote pen itum kehaiji akam ave. Akam. Halatum jongsi aning kehang pen nangpidun, nangpipidun nang. Seta netum nangtum a vote pensi netum haisi nangtum aphan nangphlungji pu abang ke netum pu ingtungte. Ingtungte. Athema na ilitum mathalo Karbi atum ke, bang Karbi atum ke lupik pusi kepulo pu jo, neli le kaningje alam ta kali, bang textbook alongsi kepu, Assam Police atumsi kepu, bang kekoi army atumsi kepu, lapen ha Assam Ohomia atumsi bang kepu, laso alam non ta pubomlo. Lapusi lake arlo pen keklemsi ili arlo pen klemjoi nangji pu alam abang ke hala keche atum si kachinithu aphrang lo. Aphrang lo. Itum si arlo pen keklem latum ante pu ke bang si kachinithu aphrang lo abang ke. Lapu jo. Epar si halatum kachalak, epar si halatum kere. Lapu lake itum arlo pen klemjoi nang pu pu seta chethan aling seta BJP pen Congress National Party atum an ke la arlo pen klemjoi pu akam si non ningkan throksi kep dam-etlo. Dam-etlo. Arlo pensi klemjoi. Arlo pen. Thangta un-edetlo latum ke. Lapu. Lasi hedi, non abang ke arlo pen klemjoi akam ke klem nangne. Ilitum inglong aso kedo-an Karbi chot kali. Inglong aso kedo-an jongsi ining isipet lote ilitum 55% dolang. Non ta. 55% atum si halatum aphan 45% atum aphan ke perem unlang. Non amat ta. Non ke lasi ilitum aphan la kapachelangpet pedetji aphansi, Rengma Naga pen pachechok, Dimasa pen pachechok, Khasi pen pachechok, Naga pen pachechok, Kuki pen pachechok, la, kadokave tribal atum aphan, pen an ke pachechok lap, pachelang selet lap, non itu, sir, kivi iya thek lahelo. Sir, ante komat abidi langno lo ante, labangso ning isipet nangpedo thekthe, komat abidi langno lo. Neli main abidi langno ke lake Bongo Sena atum. Bongo Sena. Athema Bongo RSS. RSS Bongo Sena atum. Bongo Sena. Bongo Sena atum. RSS atum ke lake, Karbi atum angbong ta RSS do he. Alanglitum chinine. Bongo Sena atum, abidi hedi arlo pen keklim alam ke ladak Karbi Anglong RSS atum ke chinidunde. Halatum ke Bongo Sena atum ke non amat ke RSS pusi kachekrong. RSS achoi si kachingchoi. Ahut isi ASDC ahut ke Bongo Sena atum CPIML achoi si chingchoilo. Lapen aphrang ke, la ASDC vangve ako ke Congress achoi si chingchoilo latum. Lapu jo. Hala Congress achoi chingchoi si longle nangcheraidun chenglo, amonit amuluk chepe-onglo, non ke dopik hangyanglo latum, non ke latum pen pete a vote ilitum election hai un-e pulo. Election abang hai unji halatum pen pen. Chelangpong te, athema hala ke, halatum ajakong pen di. Bongo Sena atum ajakong pen election abang hai unji. Seta Bongo Sena atum ajakong pen jongsi election hailote lake Karbi lapen Inglongso atum ajakong kalilo lake. Kalilo. Autonomous kalilo labang ke. Itum ke auto emethang pu di. Bongali ke emethang kalidet ke ante. Kali. Dima, Bihari ke emethang kalidet ke ante. Mane adas ke singkang. Oi, oh. Di constitution along ke hala, Kengsang atum, Bongo Sena atum, lahai atum aphan ta, nangtum a Sixth Schedule along ke padopon me pu hala dak ke tokte ke sa. Tokte, tokte, ante tokte. Kopi apotsi ilitum a leaders atum kopi apotsi ladak kamatha parsik thekthedetlo sir. Ilitum Inglong akhei atum anta ning isipet dolo pulote ilitum hemprek ta itum longvekpo arnisi ke pu constitution along nangketokpi alam pi apotsi ilitum Inglong akhei atum pi apotsi kache-realize dam pi apotsi ingleng ra der lo sir. Lake keder kali non anta che-realize, BJP lapen National Party along kedundun ke non anta chechini vangvelang. Chechini vangvelang. Lasi non ta kipu ke election le kehaiji te pu ke. Hala bang akhei atum konatsi kosolo, koloso party alongsi ke-ong ma, hadaksi itum dun nangji pu ke di. Non kipu he. Lasi ilitum aphan non rat atum aphan kethan. Chethan aling seta BJP kalite Congress atumsi haiji athema haladak si keche atum ke hadaksi ke-ong. Lapot keche atum along le dun nang. Tar mane keche atum ajakong pen le election papehai nang, lapen keche atum atok atap pen le itum rengdun nang. Pu abang jo. La non kepu ke, ahok, keche atum atok atap pen le itum rengdun nang. Non le itum APHLC atum kipu abang ke, keche atum atok atap abang kali. Karbi atum, Inglong aso atum amethang si reng nangji. Reng nangji. Amethang ajakong pen si reng nangji pu netum abang kipu. Lapen, lapen Sixth Schedule along ta lasonsi pu. Nangtum methang ajakong pen le rengnon. Rengnon. Pu lasi autonomous pu. Lapen ako latum pu mele la Congress atum, BJP atum, CPIML atum tame la constitution mati Sixth Schedule ke. Oi. Laso ateng mena selamdetlo pulote alangtum ta non ilitum la electoral roll isi alam High Court pen case haidetlo. Selamdetlo pute ale komatlo. APHLC de de ke. Kalilo, Karbi Anglong. Karbi Anglong aso si. Inglong aso si ale. Inglong aso atum lo. Ako ale non hedi. Non ilitum aphan pulo, election chepehaidet si, labang akhei atum aphan amen than nangji. Dei. Acha. BJP atum election hai-etlo. Amen non ta thanme lang le. Thanme lang. BJP atum. Pepo thandede. Thandede kente. Lapen Congress atum ta batai batai lo kahai. Amen thanlo ma latum. Non ta thanme lang le. Ako jongsi non Congress an nanghaidet pu tangte. Ba BJP na non abang ke baru, labang ke election ningkan hini kethom dam-etlo apot lale son pule pudam seta. Non nanghaithudet seta. Netum APHLC ba ASDC atum remdet ra he di. Hala Congress lapen CPI, Congress lapen BJP atum haidet te alanglitum thanji mante. Punon. Punon. Ai latum pupe. Arlo pensi klemji pu latum puleji. Komat kaphere si arlo pen klemji pu matha. Latum kaphere ante ke, keche atum aphansi Bongo Sena kaphere. Atum aphan. Bongo Sena atum aphansi kaphere. Lasi hala Asian countries a president la human rights along, Criminological Society on Human Rights pu Professor Jian Hong Liu, hala alangli human rights seminar kedo ahut la ningkan isi pen batai isi human rights a meeting all international, national, batai isi si pedodo. Te laso ahut a meeting ahut kaningjepon alangli pulo, nanglitum inglong aso do-an, nanglitum ning isipet unitedly dolo pulo tangte nanglitum a voice ke implementing bodies, Government of India along hala Hemprek apharman kelangpon labangso a implementing bodies atum aphan nanglitum a voice pen political leaders, social organization do-an kadokave atum sitame nanglitum haladak ningjedam thiplo pulote, neli ahin pen sitame nanglitum aphan a voice nangpangtangdunsi Government of India along aphan implementing bodies aphan nangpupidunji pusi President Asian countries la Jian Hong Liu professor ta ningjedaklo 2014 aningkan. Tate nonke 14 kalisi, 15 kalisi, pining an ke ilitum apor padambomlo. 20 ta kejutpo. Lasi apor ke nanghonghe. Labangso apor ke neli nangli ilitum emethang akhei aphan, inglong aso akhei aphan, isomar isomar aphan cherai kongpon nangji, longle ilitum Karbi Anglong pu chipulong thip nangji pulo tangte non helo apor lo, ili ning kachirui apor. Apor ke nanghonghe. Apor ke dambomlo. Bangso apor ke kanghon nangji non akenangsot lo. Lapen ako ethelam lo, nangli lam nangbeng peson lo. Ladak ke, dak ke Sixth Schedule area pulote, hala keche aso atum aphan ke itum ke akam sabi de ke sara da. Akam abi. Akam abi, no, hala en nangne, akam en nangne. Alo si pulo, dak si pulo. Dak si pulo. Keche atum aphan ke akam en nangne. Akam en nangne pu. Non ke langtha, akam en nangne kali, do-an ilitum anvan si, ilitum chochedet khanyang si, ilitum asomar atum ke kangchir kalang-ik pensi plengsensi, halatum aphansi chipithudet. Dak anvan kephurunde si ha angtan bangthu nanglaplo. Neliphan inut angjir nangpu. Kosonlo, kopune ke la Bengali, Bihari, Marwari atum aphan anta, keche atum aphan anta, latum si nangji pu jo. Latum lo pulote itum haidetpo pu. Seta dak Sixth Schedule along ke latum ke nangjok, un ta nangjok longle, nangthur ta nangthur longle pu. Nangputang-et ke Congress ko-an ke chari, lapen te BJP atum non charibomlo, lapen hala CPIML atum ta charilo, halason klemdet nangji ke la. Ako la alam kethedung abang hedi. BJP atum Congress atum kipu ateng jongsi, aphrang ateng kedambom ateng pen jongsi Bongo Sena atum, tar mane Bongali atum, Bihari atum ajakong pen jongsi ilitum election hai un pulo tangte, halaso ajakong ke inglong aso ajakong kali. Lasi alam kethe abang lo. Kalang. Inglong aso ajakong kali lake. Lake halatum atop atap pensi ili hai nangji pu abang lake. Hala abang. Anke mo kechodun long ta atop atap pen chodun long tame. Tar mane hala abang akethe atum, table athak chopo hala arum keklo apot le ili chodun tame pujo. Lapu ba. Lason kacheplangdun lake meng ason methan ason. Si chodun sita chok pusi lake kachekroidun cheplangdet. Seta abinong ke ilitum aphan panong pi anvan. Kalang. Ilitum si table athak chonangji. Halatum si ata table arum chonangji. Chonangji. Nangchodunji te. Ako abinong ke table arum anta dolongle. Dolongle. Lason atha question di sir. Amatsi ne hin pen ako arjung tutung. Mane BJP lapen Congress ai la National Party along lo he. Halatum emethang Arleng atum, jasemet Arleng atum nangsi pulo he. Emethang Karbi atum pine vote kipidun mate halatum along kedun. Kopine kanahok doji ma itum Karbi akhei aphan. Hai. Halatum along kedun lote vote ke lake kanahok dolo mo pen lasi atop atap pen lo tidi. Autonomy pulo ma. Itum abinong autonomy, autonomous pu mati di. Autonomous kalidetlo. Kalidetlo. Atop atap pulote autonomous. Halatum Bengali Bihari atumsi autonomous cheplang thurong po. Cheplang thurong. Halatum si kejapon thupo ke. Regional along vangvedetlo ante. Kachinine apotlo, lasi arhipat along pulo Karbi atum ke lupik pu-ilo ke ante. Army atum ta pulo ke, Karbi atum ke lupik pulo ke. Kaita la epok. Oh, apok alam si chipuver ke ante. Apok do ke. Ladak Thekar, 21 August 2020. Ladak alam do je separate state aparta Sixth Schedule si APHLC atum ke hangbomlang. Lasi labangso aphuthak ilitum kopisi ladak rat aphan nanglihin pen paklardak pen thantha. Athema la Facebook along sitame theklonglo, penang an mane lam ilitum kache-share lo, kachethan lo, kachepere lo. Lahai alam along ketheklong do. Ilitum todak ketheklong. Lasi, Acha, separate state pen aparta Sixth Schedule hangbom. Lasi kopi apotsi state hanghedet ma pu rat atum labangso alam kachiniji aphan nanglihin pen thandak ta sir. Ba thanpiklo. Than ne bang chini ingtungtedet ke. Chini ingtungtedet ke thanthubom ta ale avedetlo. Jadi kaningje-ong si lakthu-ilo itum abangke. Akitap ta tokthu-etlo. Seta bang chini ingtungtedet ke. Chini ingtungtedet ke harlong ke bang chini ingtungte. Harlong aphan ningje dam mate harlong pini chini thekji ma. Lasonlo kacheplang. Separate state ke lake Article 2 pen 3 pensi kacheplang pulo mati dak ho. Article 2 3 pen. Article 2 3 de ho, dak ako purlepo. Ako purlepo. Ako li thanlepo. Anke penap ke kopi apotlo pu ako nangningjelepo. Anpar ke chinidetlo lasi hedi. La ahok alamlo bang Ohomia atum kipu. Arhipat textbook alongsi pu. Textbook pulote school along ahok alamsi kethan titi. Ahok alamlo. Karbi atum ke lupik pulo, mikir okora pulo, matha damtha. Textbook along. Porikha ahut bang prosno vangpo, question. Mikir okora ne suka pulo. An ajahak atum jongsi mikir suka pu tokdun longlote zero lo. Zero lo lake. Khuino kelongji. Mikir okora pulote full marks kelongji. Lason jo. Lasi lake kaningje ta kelak thulo. Article 2 along kipu. Article 2 India na constitution along. Bai chenam lok ta mele constitution ta. Pisi kipu varet alam kedo la. Jadi, ador lake sudoi ta kali. Ako non along ke mobile along ta do. Do, mobile phone along ta do. Lake. Google sa along nang long ke. Admission or establishment of new state pu jodi. La law admit into new, establish new state on such terms and condition as it thinks fit. Hadak Sixth Schedule, Schedule Tribe atum aphan autonomy nangpi nangji pu alam ta dak tokte, thangta tokte. On terms and condition pulo. Terms and condition hala aphrang, ningkan 40 aphrang, ba ningkan 30 aphrang, ba ningkan 60 aphrang lo non ke. Hala 1963 Nagaland state kelong ahut, halaso ahut Article 271, 371A longlok lo alanglitum. Halason le non itum new state ta long asonte, lake autonomous state, kikoi Sixth Schedule ason thakthak hoihoiji lata. Sixth Schedule binong kali anji anta. Sixth Schedule an ledundeji. Article, ha article ke. Article ke. Article pulote lake majority pen parliament along lake thanpet un ke ante. Sixth Schedule ke than un-edet ke. Haladak 371A along ateng jongsi itum longdun asonte jerso itum akejoi doji. Seta lake thanpet un. Accha. Non, pining aningkan, chuning aningkan, 370 article, pen 35 article, Kashmir aphan kipi apot bang thanpet lo. Thanpet lo. Lake thanpet un ahutsi itum akimi ason chohangdunte nangpiji ma? Jano nangpipelo lake. Kaita nangpipelo lake. Nangpipelo lake. Lasi lake dotang ajakongsi itum che-othet nangjilang aphrang ke. Anpar ke ako hangthubom nangjilang. Kalang lo bo sir, ante labangso Sixth Schedule jongsi non ilitum chepangtang ponbomlo pulote mo separate state kehang Hemprek kangthim kehang abang ke joithu muchot po sir. Joithu muchot po. Ante kopisi dak kemanghu nanglang. Kachepatir athai dokok po ke. Manghu nangnelo. Longle political keche leaders atum aphan ke ladak kota ke pija ron na virat. Longle phelang. Lapen te chokam amo. Lapen te ako election aputhak. Ako, jo dei, autonomous state lo mati di. Ilitum, neli mata ASDC supporter lo. Dei, ASDC supporter lo aphrang mata. Non anta ASDC aphan neliphan le nangphlungphle asonte neli ta non anta ASDC alongsi dolang. Oh, sir. Neliphan expel detsi neli nangkat nangchotlo mati di. Lapen neli pulo Sixth Schedule pangtang nangji pulo alanglitum kroikredet. Lapu ta nangki mati. Lasi ASDC pu ke Autonomous State Demand Committee pulo mati. Autonomous State Demand Committee along ante kopilo, Autonomous State ke kopi aphanlo, kopi aputhaksi klempo. Dak Autonomous State ke, iwe 244A along pu ke jo. The autonomous state comprising whether wholly or in part, all or any of the tribal areas specified in part 1 of the table appended in paragraph 20 of the Sixth Schedule. Yo. Yo. Sixth Schedule athaksi autonomous state ta selamji. Anke Sixth Schedule chevar thuchor na autonomous state si kelong lang. Ante lo. Itum nangklem pi pute, klem noma, klem noma tidi. Laso athaksi Sixth Schedule kopi pusi de klem avedetlo lapen. So muni sedak Sixth Schedule nangji, Sixth Schedule nangne, Sixth Schedule pen kopi election pa kapathu-ilo. Amend pathu-iri pu, dak pen netum ke Sixth Schedule election ke kapathu pu kali. Kapathu lake football, ihitur chor, ihitur chor, kopo nathu le te kanglong, kakonglongji ta chinine lake. Ahut pen ke apok pen ta chedaidet ta do, apu pen daidet ta do, akeng pen turphit ta do, ari pen daiphit ta do. Di, lason abang kali netum abang ke. Election abang ke, election ke lake akitap lahelo. Election akitap. Lake election pulote lake kapathu apor kali. Lake kamatha lapen kachingvai apor. Lasi election ahut kachingvai nangji kamatha nangji ke Sixth Schedule kopilo. La biverlo te itum kaluksan poma, biverlo te itum ale do poma, mate varphit tong keme poma, la bi nangji pu atum aphan tong ili kapehai nang poma, bi nangne pu atum aphan tong ili kapehai poma, bidetlo te itum alongle do poma, bidetlo, bidetlo te itum alongle avedet poma, lahei alam si kamatha, lapen kachingvai apor pu ladak election, law of election, law relating to elections, pu dak ketok do lake. Law, election ke lake kachingvai apor, kapathu apor kali. Kapathu apor kali. Lasi hala Tripura atum ta, laso apotsi, manghu mangram si halatum ta state longlok sitame, Tripura state atum ta, pini arni ke, mekri meklang kachiru si non ke, latum ta Sixth Schedule ajakong kachi-ot thipthe ponlo bo sir. Kalang. Sixth Schedule non phisi ke ha. Latum aphrang ke si Tripura asor amethang separate state dolo. Itum pu bodi, separate state longlo te itum Sixth Schedule nangne jokvanpo pu bodi. Sixth Schedule akam me bi-ong pu bodi. Tripura asor ke amethang separate state si dolo. Dolo, amat Sixth Schedule ta ave thangta ave amat bang Bongali atum cherai thip. Yo. Bongali atum na 1951 aningkan Tripura tribal atum 79%. Bang pharo angbong pen bang throksi-kep ra sirkep do. Bang pharo angbong pen bang throksi-kep ra sirkep do. 1951 aningkan. Lapen non 2011 aningkan, 2011 aningkan, bang pharo angbong pen bang ingkoi ra hini. Bang ingkoi ra hini. Lapen hala 1951 aningkan, bang pharo angbong pen Bongali atum bang ingkoi. Bang ingkoi pu ma, bang ingkoi ra phli pu ma jo. Anke non 2011 aningkan ke Bongali atum bang pharo angbong pen bang throksi-kep ra throksi. Do-et lead-et lo. Tribal atum abang ke non bang pharo angbong pen bang ingkoi ra hini vet lo. La Sixth Schedule kavedet apot lo. Kavedet apot. Separate state ke do-et lo. Oh. Do-et lo. The separate state do-et lo. Lahelo non ilitum kipu separate state longlote chokji, Sixth Schedule ke bi-ong pu ke lake kilu atum si kaningje lake. Lapen abinong en ke lake Bongo Sena atum he. La komane lasonsi mane aphu tarlok along palut lo la. Kalang. Kethan lo lake. Oh. He latum aphan lason Sixth Schedule ke bi-ong ko pachevar phit ra ili ko. Oh. Sonsi longle cherai long. Oh. Ako hala non election pathu-i nangne pu hedi. Netum ke election tame, election se tame pu ana jirding election ta netum dundedet le. Dundedet. 2014 ningkan netum election pathu dunde ke. Chedan dunde ke di kapathu pu ke itum ningje ta ningje nangne. Muthe non la council pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum, political leaders atum, electoral roll, chiklo jonthom angbong pen pachunpo, pachunche, chiklo jonthrok angbong pachunpo, pachunche, ningkan isi par-etlo, pachunche, ningkan hini non keplenglo, pachunche. Tangte electoral roll ke non, leaders atum si, political leaders atum si lake anghoi kedo atum si ingthan longji pu sa. Kalang. Kalang lo. Ante, so ko ingthan longle. Ingthan longle. Oh. Ante jongsi, Sixth Schedule ajoine pensi APHLC atum ke political kapathuji pu abang labang chokdam ma sir kipu dam. Lake itum Sixth Schedule ke political abostu lo lake. Oh. La constitution lata political document lo. Lapen la constitution ta political document lo lake. La political document akam keklem bom ahut si netum politics klemkle pu ke lake. Monit atum aphan kapilu lapen amethang ta kachipilu lake. Lapen keklemkle ong kapachunche ong apotsi High Court, Supreme Court le ilitum aphan nangtum electoral roll klem longpo lapen chunlo pusi council alongsi non ni Karbi Anglong Autonomous Council along aphan ajakong pi-etlo ke di, kapangthanji aphan. Ta ingthan therek apotsi APHLC pen ke rat aphan ahok alam pachini nangkoklo. Kopusi kangthanpo. Netum election la, angdeng pehini pen angdengso, throksi ateng pen netum court, High Court along, kachedan ahut, kachesong ahut ke council pen advocate nangchetokdun, nangchetoidun. La law selam nangne pusi haladak nangpachedandun ke nelitum abirudhe si. Anke non la nelitum abirudhe la law selam nangne pu kachedan bek atum aphansi law selam non pu ke pu latum ke kaita un-elo athema latum ajakong no konat pen le kelong. Latum Bongo Sena pen Bihari atum ajakong pensi ka, la, council kasolai ke. Lasi ilitum inglong aso atum aphan akeme akam ke alanglitum klem un-elo. Athema alanglitum Bongo Sena pen Bihari atum ajakong aputhak si alanglitum kangni chot ana. Ahok lo ke. Lapen ako, non la jitu niki, Congress lapen BJP lapen CPIML atum. Alanglitum la National Party atum an. Non itum High Court la kadokave case pidetlo, High Court pen case nanghaidetlo. Non alanglitum aphan pubomlo. Jongsi chundetlo pulote alangtum ke nangdodun klip nang pulo ke nangpudun akam nang. Oi. Oh. Jongsi alanglitum ta inglong arat atum aphan chinghon bosonte alanglitum doklip nangpo le. Doklip nangpo ke. Doklip nangpo amat. Oh. Oh, komat High Court order dojo pusi ala Bongo Sena atum aphan Bihari atum aphan kipu nangji le. Oh, ke High Court order do. Oh, netum High Court order ateng si klem nangji. Oh. Pusi alanglitum kaningje nangji le. Ante kopi pusi High Court alam pi pusi arju dordet, arju dordetlo sir. Karju dorde kali, karju thekthedet la kaphere lo arju, Bongo Sena pen Bihari atum si arju nangne pukoklo. Ma Himanta Biswa Sarma tong lahai kaphere. Kali Himanta Biswa Sarma aphan ta Bongo Sena atum si kacontrol. Non ba soso apor party chair nang, Bithung constituency pen isi hini question akarjudunji pu hadak arat atum phone nai call do, lasi arju phone na. Oh, nangli pipi question si arju pulo non itum nangli alongsi dolo. Hello. SP. Ase pethenot. Okay, hai puno. Hello. Oh, network problem arukom. Network problem. Mo, call mo. Mo kaprek arni. Acha mo nangli kipu hedi. Hala Hagrama ningjelo mati di. Karbi Anglong atum lapen NC Dima Hasao atum ke National Party komatno hai latum anatthu si chingbidun rong titi pu kam di. Kalang, kalang. Bang Hagrama atum aphan ta hala accord along alanglitum ta ari, alanglitum aphan ta ari kokchek. Kekokchek athe lapu helo, Hagrama atum aphan ta akeheno criminal a-case keklem an ke alanglitum aphan ako enthubomji pu, review ingthurthubomji pu haladak ketok do. Lasi alanglitum election ahut pulote komat ma lake haiji, halaso anatthu si la alanglitum dun nangkok titi. Seta halatum ke pulo, netum ke seta party along ke, National Party along ke netum ke join dunde. Join dunde. Netum ke Boro atum a-party along. Boro. BPF, Boro People's Front pu along. Boro amonit atum a-party alongsi halatum ke keklem lapen hala aphansi kroidun-et kadokave ta. Non Karbi atum ke pi apot lason, Karbi arat atum pi apot la kamatha, kamatha kaheno dak pola. Karbi atum anta lasi matha nangji. Karbi atum inglong aso atum aphan ke komat atumsi kethur kangtung ma, kethurji pen kethurbom atum, halatum alongsi Karbi kedo-an ta pen inglong aso kedo-an ke hala pusi dun-et nangji. Jongsi dunde te, lathu ke ahok lo. Lake Congress BJP si haipo. Haipo. Haipo hala Bongo Sena lapen Bihari atum ajakong pen lo. Lapen Karbi atum ke halatum atop atap pensi rengdun nangpo. Rengdun nangpo. Tamane table athak ke halatum Bongo Sena Bihari atumsi chopo. Table arum ke Karbi atum lapen inglong aso atumsi cho nangpo, la achet keklu an ke lapu yo. Non ta, anchori, non anchori an ke chodun nangpo. Non ta ongdung a-leader aso atum kechekrong lapu ke. Congress le pavang nang, ba BJP le pavang nangpo pu. Heta abinong an ke pu ke khei ke kevir lok lo. Labang matha damde pin. Bonta me inglong aso atum an pen nangli posong thaksi sir. Inglong aso atum an lapen isi alam neli pining vela talk show pen ajok peklarji. Sixth Schedule ke khali Karbi pen Dimasa aphan det kali. La ilitum chinidam pemene ilitum a-Karbi atum. La ilitum Karbi atum lasonsi pupu mane, nangtum APHLC ke konatsi hai ma ko Karbi a-vote det le pu. Ladak ke Karbi a-vote det pu kalite ke. Kalite. Kuki ta dolo ke. Dak Kuki Rengma do ke. Oh, Hmar do, Paite do, oh, Dimasa do, Garo do, Siam do. Khasi do, Siam do. Lahai do ke. Latum anta chelangpet nangji pu. Oh, chelangpet nangji pulo ke lasi. Laso, laso thakthaksi, ladak havar kehat pen nangketok peme pen nangkelo do, alanglitum havar kehat asor aphan chorolo, Karbi Anglong solangdo arat ekai kemeji aphan, alanglitum pen dak nangpachinilo, riso ejang kethe keding kadokave birta chala kaporhe, entertainment, games pen chenglok, entertainment pen chenglok, smartphone kelang kedo atum, Sixth Schedule ajakong, non apor ke Digital India apor ahut. Lasi bangso a-talk show pen chenglok, Sixth Schedule ajakong pen chenglok, la smartphone pen ta kelangpetji aphan ladak akachiningri pon pedo si isi akedo ladak nanglo-iklo. Havar kehat pen chenglok kadokave ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao pen sitame akachiningri dolo. Riso ejang sarmar sarpimar kadokave atum sitame smartphone kedo pen ale chepedora ilitum a-Karbi Anglong a-Sixth Schedule jongsi kevirlo pulote ilitum kevir klungpo. La separate state ta hang thekthelo, labangso ajakong kacherai thip nangji puke. Kachinghon nei ilitum Ru Semson Sing Ingti adular si ilitum ke non, itum kachinghon nei J.I. Kathar sir. Alangli aman apeng kedo, alangli inut IAS officer, alangli DC nangman pen, alangliphan along along katerek, kalangbo sir. Nangliphan along along nangtereklo, alangli kam keme keklemji aphan, non alangli La-an alangli kesang apor sitame alangli ave. Alangli khei aphan kachinghonpik pen ajok. Lasi abang apor tin asapso sitame, pati channel, porhe asapso pon nangpo, labangso kitap porhe pensi ilitum jakong abang chepherang. Kadokave ta jakong ilitum che-exercise nangpo. Choro lo Philip, non next question abang lalo. Non isi question abang ke la Bithung Rengthama arlo, laso constituency Bithung Rengthama constituency arlo, hadak PGR lo, VGR la Kolonga Inglong Birik bai da isi adim do hedi. Hadak longle patta amen pen non lom isi hini abang ke lalo, rat atum kether abang ke, na, kaprek kaprek a-meeting dun tari, kaprek kaprek a-party along dun tari longle patta pipedetji pu. Methang arleng atum ke son chether thek, pipedetji pu ta ingthan thek. Seta bangso atum ke plung thekthe, laso aputhak latum pi puji. Lake kephlung thekthe athe, council atum kephlung haihe, kephlung thekthe ke mo pen pu-etlo. Athema election ke Bihari Bongali a-vote pensi kehai. La apotsi ajakong ke, political ajakong ke, council along, ilitum a-EM, CEM atum ajakong ke, Bongali Bihari atum ajakong pensi alanglitum kasolai. Lapen council ke. Inglong aso ajakong an ke Bongali Bihari along dam-etlo. Aja. Lapu laho. Inglong aso atum ajakong ke, lasi hala Bihari Bongali atum ajakong alongsi papilut dun. Papilut dun. Lapu jo, klam ke. Abinong ke, Inglong aso atum ajakong si athak kedo nangji, Inglong aso atum ajakong pensi itum CEM, EM atum anta election kehai nangji. Seta non Sixth Schedule ateng pen ke, lapu jo. Sixth Schedule ateng pen, dei. Sixth Schedule ateng pen ke. Seta non abang ke lapu kalilo. Hala Bihari Bongali ajakong pensi itum CEM, EM, MAC atum election kehai. La amatsi non ke Karbi atum aphan ke patta nangpipedetji puta puthu haidet ase kethe pen mic pen sita alanglitum pu haiji. Pen police toi pen arrest ta la, pa-arrest ta haiji. Sita Bongali Bihari atum aphan ke kapa-arrest ji kali, amang ta heman ta haihelo latum abang ke. Hadak arat atum non sonsi pulo, an akaprek a-meeting ke dun masi haidetlo. Sita dun ma haidetlo to, latum dun haidetlo. Sita latum hadak arat atum aning sangji ma, latum aphan vote pi ingtungji ma. Aning kangsam kangsamse abang pupedetlo. Muthe aning le ingsam ingsamse seta hedi. Hala political alam abang, vote kipi alam abang jongsi itum Karbi atum ta chini pememe lote, MAC atum, CEM atum ta chichinine-det lote lake Karbi atum ke bang atop atap le nangtum ke dodun non dei, rengdun non dei komarli pusi puthu nangkokpo. Alam pen le pupe seta akam pen akam sonsi klem nangkokpo. Tripura ason. Tripura ason lo, lake kemanpo. Lapen isi question abang, non lom kelang theklong alam lo he. Pinde methang la Arleng atum lake methang Karbi atum lo tribal lo ba dak itum dak kedo atum aphan. Dak Diphu mate itum Karbi Anglong keso chelang lo dak pen han Guwahati pondet. Deti adim hadak pen akereng kevang non lom ing arveng iti. Kopine itum aphan nangkelang rop ason do ma mate atum nangpathi binong binong ma mate koson puji. Ala corona amen pen. Corona amen pen. Lalo lake ilitum theklonglo, non along la COVID-19 pen labangso keso. Non ilitum ke ala DFO be di, Bia Sangho. Alangli sonson itum kechevoi ke la itum Karbi akhei aphan ke lake thepik ake loss lo. Lapen Hanse Sangho. Lason thakthak si do-olang bo non. Lasi Dorsing Terang. Dorsing Terang. Lapen non Karbi atum lasonsi, Benjamin Terang. Benjamin Terang ta lo. Alangli. Latum aphan anuttin lang ta sota officer nane arpu kedo atum side de. Lasi pine nangkarlen ma, lason. Lasi arnisi pen ta chethanbomlo. Bang Assamese Bongali mane netum ke Arleng kethe atum ke thi vangve. Halatum so ta so suthe, bang so thudet seta thi vangve, me thudet titi. Lapen ke ilitum bang aphan ke Guwahati le ponnon pupo, Guwahati pen ke nangchevoi ta longlelo. Kalang. Ke, kachevoi longle abang ke bat de lo hala abang ke. Akithi arpu manta chevanthu longle lapu. Anke la komatne si kopine kevithap ma pu ta chini un-e. Athema postmortem ta selamledet titi lo ke. Kalang. Postmortem apot ta ave, anke aphrang ke kipip si keklem. Non ke kipip ta li kephlong thulang ke. Kephlong thulang. Kipip pu asonte mo aphi phurdam jok seta longji. Non ke kephlong ke ante di. Phurdam ta longle. Na postmortem pen pu seta DNA testing pu seta mo aphi ke longledetji lake. Longledetji. Sitanglo me thordutlo ke, avedetlo ke. Lapen hala doctor, lapen doctor kachethakdun ta confuse pensi kachethakdun isi a-video theklonglo lake. Lapen ilitum aphan non hala Silonijan anatthu punon ba Karbi Anglong atok anu East West Dima Hasao punon la corona amen pen ketestji aphan penang an akengsang atum rong arlo lutlo, amat rong asar atum chepeng chepengsi halatum aphan toiruklo, amat rong palut longledetlo. Sir, kopi apotsi la rong rong ketest dam pen, kopi apotsi by force, kopi apotsi adon adon pi apotsi kecheck damji aphan pi apotsi lapuson non along krungdirlo sir, pi apotlo la? Neli det le ningje nangji kalilo la, nanglitum ke phoboi atum le ke kaningje atum asi lo labang ke. Abinong et ke anta central pen ba lapu state pen, state government pen setame news along pen ne kipipon ke aning hanghang atum an ili isi a-center along lapuson po. Aning hang atum an pusi kethan di ta, non nangli kethan ateng pen pote, adon adon pen pu joborjos pu yar bang lake. Pangdak ponpilang bo lake. Haladak Silonijan alongsi, haladak kecheklo, amat rong arlo kelutpo pulo, amat rong asar atum chepeng chepengsi latum aphan toiruklo, amat rong pangthiplo. Ajat le chethan non seta, ilitum ning kechethe ke ha Guwahati ponlo pote keso medampo, hem chevang longpo lasi, ining kethedam mati di. Ta non abang ke, ilitum thekdam thulonglo Guwahati kechepon atum an nangchevoi longle. Lahelo kemang huni menai abang ke. Kalang. Lapen isi abang ke itum ani inut abang ke atehang along ta mek do, ang-om along ta mek do. Result ke negative. Result ke dak ke Diphu ke positive pulo, Guwahati ke hadak ke negative pu. Laso dak ko hana ke helo si la negative positive cheplangdetlo ma. Me pondet. Lapen methudetlo ma lake. Chilolo. Oh. Chilotlo. Oh. Kali, oh, dak positive, oh, hadak negative ne sudah, lomso me pondetlo he. Oh. Atehang along ta mek dokok. Amek dokok. Oi, pusi corona lasi le amek kedo-ilo. Oh, lasi lahai manghu meme lapen kamatha nangji karsi krung alam la. Lasi ini ke langdamlo te hedi. Testing ke mesen. Bemar dokok pu chini amat pemedetji aphansi keklem pulote mesen. Mesen. Seta testing amat bemar papi unlok amat un-e seta bemar do pu amat, Guwahati pon amat ako injection pinine pithap pipru amat kapithi thurong labangsi itum ke kaphere thu. Rat aso ta lasi kaphere. Lapu abang lote lake heno lo lake. Heno lo lake. Ako inglong aso la-an population ke komang bom jongsi pu thibom pote lake. Avedet khangjang pu. Rat pen non comment ke bang lasi Alon Tungjang. Hala nangkarjudun hor bang lapulo. Regional Party isivet kedoji aphan kopine abidi avelo ma pusi nangkarjudun. Abidi do lake chuhet ta nelitum hala thekar atum. Thekar atum kachepiduk pen ajok ASDC pen nelitum APHLC atum chingvailo. Seta laso kachingvai abang la ta kachingvai binong kali, itum son talk show bisar si do thurong. Kachingvai joi abang ke chingvai longlelang non anta. Nelitum ning kehang abang ke APHLC abang ke kipu lahelo. Sik autonomous state, separate state ke lake hangvek nangpo, athema sik autonomous state ke lake Sixth Schedule aputhak si kekim ta kekimji. Lapen la kehang tik ahut autonomous state ajakong abang chepivir nangne. Labang papangtang kring bom nangji pu abang si nelitum pu lapen ke autonomous Sixth Schedule ateng pen bang atum aphan ticket pipedet nangji. Keche atum aphan ticket pipedet nangji. Town committee along tame, MAC election tame, MLA election tame, MP election tame, bang keche aso aphan, mane tribal kalidet atum aphan ticket pipedet nangji. Lapen Sixth Schedule along ke, Sixth Schedule ke tribal kali, te tribal kali, lahelo ako alam kethe. Komat kopi aningkan si kevang ma, labang le alam kethe kali. Aphrang pen dolote, lapu-an aningkan pen dolote, pule ha ladak Sixth Schedule along ketok kali. Sixth Schedule along ketok ke tribal atum an ke ladak vote ta pilonglo, lapen election ta contest longlo. Tribal atum an, Karbi chot kali. Tribal atum an, hill tribe atum an abinong ke. Lapen ke tribal kalidet atum ke vote ta pilonglelo, election ta contest longle. La alam jongsi chekroi thek pulo tangte hedi, ASDC pen APHLC ta elongpet kedoji aphan apoti, question does not arise. Puson si neli kamatha labang ke. Ilitum la APHLC pen kemang, lapen Sixth Schedule kopisi kethan ma, kipu ma. Laso ateng pen jongsi alanglitum nangchekroidun pulote ilitum ke kekroi longchotlo. Kalanglo. Latum pen chot kalilo. BJP pen ta lo. BJP pen ta lo. Congress pen ta lo. Congress pen ta lo. Alatum ta nangchekroidun pulote BJP, Congress pen anta, isivet a-party la kaprek le selam thudet ta chot. Chot. Ata apoti ave lata. Congress atum ta la separate electoral roll selam nang, pichu nang lapen keche aso atum an an ke vote ta nangpejo nangnelo pute Congress atum ta most welcome lo. Aphrang APHLC ta lapulo ke. Lasi Congress atum an ta che-resign et. Lapen BJP atum, Jonosangh atum ta che-resign et. Si APHLC along dunruklo ke, laso ta. Neli kamatha abang ke, la non amat, la non a-BJP a-government atum non tongsekot pen che-resign thudetlo ponte, latum si hai thudetlo pu bo sir. Kali BJP pule, BJP pen contest dunrong pule te lake ale avelo. Ale avelo. BJP pen avelo. Latum che resign thudet ra, akaprek a-party. Hala seta lata arlo arlo pen ke ako hapu aman damthujoi, damthujoi titi lote lake ale ave lata. Hala Telangana atum ason le Oi, resign lap, resign lap nangji. Latum, A-party pen ta resign det nangji. National pen che-resign lo, regional pen latum seng thulo. Telangana abang ke non het ilitum Karbi Anglong atum state kehang aphrangsi, ilitum aphi piklang latum ke state kehang. Te latum ke longloklo, non ilitum a-political leaders atum an sitame che-resign thu-etlo pulote, regional pen thurthulote, latum akeme aphansi alatum klemlo, lapen rat atum ta aning kangsam plengsetpo di sir. Oh, kalanglo. Mesen bo lake. Lason tha ako isi question do, Rakesh Ronghang wala comment along nai nangkaningjedun, nangpudun, nangkarjudunlo. Jagat Sing Engti BJP leader rat aphan kethan, J I Kathar along damri pusi social media along than. Tamne hala pu isi social media along kaningje abang ke, J I Kathar along kedam an aphan ke ting pipe. Hemso pipe. La hem kechedip ating. Kalang. Ting ban bani sa pipe. Ban bani ba. Hala social media lo. Kapherelo mati ba lake. Latum hai thudet po he. Kapherelo bola. Video. Lapen ako non Rakesh Ronghang ta non live along Rakesh Ronghang pu sitame nang-arjudun he so la. Lasi. Laso angbong ako neli ta pinpur po. Arnisi council damlo. Council damlo haladak voreng avarsai aphan, kadokave haladak chi-move damlo. Laso ahut council along haladak klembangphu atum haladak nangkipu, nanglitum ke J I Kathar sir alongsi kecheratdun apot, J I Kathar sir along kedun atum an, kachelangdun atum an ke Karbi Anglong Autonomous Council along nanglut ta longle, vang ta longle pu labangso alam kipu ke lake kopi apotlo sir? Halatum abang ke kamatha J I Kathar along dun nangne, Bongo Sena atum along kedun lote di. Bongo Sena atum Bihari along dun-o lote council along ta vang-o tame, halatum abang ke. Nangli vangri council along. Oi, oi. Lapen anpar sitame nanglitum la APHLC along kedun, J I Kathar sir along kedun atum an ke vang masi longle council along ke pu. Amatsi neli. Lake pu-i ma lo lake? Lake ladak dolo. Dolo. Dolo, neli ke dolo. Lasi neli bang pulang. To, neli APHLC alongsi neli Women's Wing General Secretary neli dobomlo. Tangte jongsi voreng avarsai ke majok aphan ta ladak ke rights kepi nangji. Athe ladak ke jongsi eligibility do, di, a-norms dolo pulo tangte, majok a-party aphan non, inglong akhei aphan an abang ke ilitum kachipipon nangjilo bo sir. Kalanglo. Abon sitame, lahai sitame non MA, MPhil, PhD pen chenglok dolo. Tangte lason voreng avarsai sitame hala Third grade, fourth grade atum ta bang keche kengsang aso si ke-ong muna. Lasi ilitum a party atum damlo pulo tangte hala dak. Oh, vangri, J I Kathar sir party atum an ke council along ke vangri. Ante kopi apotsi ladak ke di, ladak ke choro dam nangkoklo, alangli kachinghon CM Tuliram Ronghang sir amethang aman ningje kipulo je nangtum kadokave atum an sitame ilitum ning isi pen donang, ilitum klemrap pen nang, lapen ke chiraprap pen nang pu. Alangli abang ningke non council along kachari abang ningke council vangri pupe le kopi apotsi council along la voreng varsai keklem abangphu abang kopusi lason alam nangkaningje phlut haidetlo sir. Oh, lake hailo, athema latum ke Bongo Sena pen Bihari atum atlop atap pensi ajakong pensi kehai ke. Lasi Karbi atum birudhe ke neli kalilo, Karbi atum aphan anke ingchek ta hailo. Ingchek. Oh, lake. Ako ingchek. Sakori ta pipedet amat ha bang adet toilap ta hailo, latum abang ke. Oh. Lapen laso alam atum idik het ta ako lam nangle thulo dei. Neli pulo dei, lason Bongo Sena ajakong pen hai pen, Bihari atum ajakong pen hai pen amatsi alanglitum Karbi atum abang ke chelangno daklo, Inglong aso atum abang ke chelangno daksi, Inglong aso pen Karbi arisomar okarjang atum ke ha Bangalore, Mumbai bethe damlo. Lasi haladak arloso atum akehingno akam ta klemdunlo pu netum pulo mati di. Lapen non atum idik nanglelo bang 12 Karbi okarjang. Arta ningkan 12 pen ningkan 20 angbong. Non akehingno akam si keklemlo, bang throk ke ashram alongsi bikoklo, pen bang throk ke police atumsi endundetlo. Lapen non anta di hadaksi hala ashram along abang ke baba atumsi akehingno akam keklemrap pusi non alam nangkele. Lake. Non atum idik hetlo lake alam nangkele. Lasi lake ilitum therak meme alam. Lake Bongo Sena pen Bihari atum ajakong along chobongdunling apotsi kecheplang-ilo lake. Lalo. Apor bangso so teacher la masi la pa teacher nang non 5 minute bak pini la netum ahit bang pini dolang, dolang. Laso la non laso continue lapu ilitum ani pu alam thelong. Inut angjir neliphan nangpu. Mane council la non ke kedam therak do pu. Council la kedam therak do athema Karbi atum abang ke la sarpimar atum punon, sarmar atum punon, risomar atum punon ta EM CM along menmen lut longle. Hala agar abangsi tomthip iti pu. Ta bang aso la keche atum kevanglo pulote hedi. Luthor. Latum hai ingham pu paluthor. Paluthor. Ko-an ana ghonta le do te hedi ho, lapuson, lasi. Therak ong, therak ong pusi inut angjir ke. Oh, nangpu. Inut det de. Laso ke pho ke do le. Ako tine thu det ji, laso angbong ako nang plus dunji. Ilitum Karbi pinso tame arloso tame mainly arloso animarli atum abang nangkechethan dun do. O nenghai, talk show kedo ahut ningje pon phlut tha. Kopi apotsi business kachoklem dun bangso contract aso so sasa kachoklem dun ta komantu aman adin pen ya bill ta nangpipepe, kopusi ne somar atum aphan kachepangreng kachelana unpo pu ka aning ke-oi atum nangkachethan dun dolo. Lake dolo. Neli ta kelong aningkan dolo. Lapu-an bang, lapu nang. Apor ta asapso dolo. Hala ahem, ya, angdeng lutdam longlepo bang neli ta kephodunvek abang lo. Hala keton ke bang, lake tu binang mati. Congress ho dei. Congress a minister bang. Neli pen inut ariso damlo. Lake ningkan non ningkan kep bak aphrang lo. Damlo, amat nelitum ke a sitting room along nangphronglo, arni kangsam dei, ha Dispur. Amat nangthanlo, ha arlo pen, "Oh, minister sodet," pujo. Sodet. No. Amatsi ai keso pu, keso kali bon ko la, pu itum Karbi atum vang pusi keso chikrong bon la, pujo. Amat hedi, la netum torphrong hol amat inut a Bongali abang he. Howraghat a Bongali menmen vang amat bang, ha, minister angdeng lutthur ti. Amat hala, a minister abang ta nelitum hadaksi torphrong lang pu chinine de. Amat nangplaplo amat Bongali pen hala office room along chingki bare, na pujo. Keso kali, ene misa misi. Keso ta sose, chingki thu peme, amat netum ta lutdun chok la pujo. Anke hala minister abang ke amahang erhang si do. Anke halaso ta hedi, Bongali ato patap pensi nelitum kelutdun chulo. Hala Bongali le vangve avelo. Avelo. Ni ke lu longle. Laso lapu laso yo, ni tadi. Anke non nelitum ani ke lapu le rong aso le kelong lang ma. Kelong lang ma lale. Ilut dun long lang ma. Lapulo, non pino ave abang ke, angdeng 518 laso angdeng abang ke apor dolo apor lasi pino ave abang ke lapu-an pen le pangton pon nang lasi kadokave arat atum sitame lanai langdun arat atum an sitame share tha lapen chepu rong arat atum chepaklang lahai alam chethan tha. Lasi pino ave talk show along nangchetongdun apot sir chorolo lapen apu Timung sir an chorolo lapen apu Women Wing Secretary an sitame chorolo. Lasi pino ave talk show abang ke lapu-an le pajit pon thuruna. Kardom. Kardom.